Assalamu alaikum. Fañssán thaimor uore cábon diyóre át dúwonnan bicí bicí dorhari. Ek lombóror mazé foóila cúruttu ranná goríbar age añárattún hámaka hámaka cábon diyóre át dúwa foribóu. Dui lombóror mazé hána baríbar age hámaka hámaka cábon diyóre át dúwa foribóu. Tin lombóror mazé hána háibar age hámaka hámaka añárattún cábon diyóre át dúwa foribóu. Sair lombóror mazé añárattún hámaka hámaka lettíŋottu baáre baade añárattú zaga yíanot aiyóre añárattú cábon diyóre hámaka hámaka át dúwa foribóu. Fañs lombóror mazé añárattún hámaka hámaka gura fuaindé ági baade, fundúa di baade añárattún cábon diyóre añárattú át dúwa foribóu. Toi iín óilde añárattú mani sola foribóu hámaka hámaka. Añárattú iín mani solidde óite gile añárattú kemfor mazé dhoilla bodhoilla ocúk ókkolor iínottú añára basiyum. Zemin ki hoñsarattú, añára ei dhairiyattu, kolera, e dóronor añárattú ocúk bicúk óda asé, dhoilla bodhoilla ocúk, añára zodi e fañssán mani faridde óite gile incálla añára gura fuain suaindóttu añára ocúk bicúkottú añára basai loi fariyum. Acá gorí buijjón. Assalamu alaikum.